Hai penonton Farel Prayoga, kembali lagi di channel kami. Kami akan menginformasikan yang baru-baru. Jangan lupa luangkan waktu untuk like, comment, subscribe, dan aktifkan notifikasinya. Baru-baru ini penyanyi cilik Farel Prayoga tengah viral dibicarakan karena penampilannya dalam upacara HUT ke-77 RI pada Rabu tanggal 17 Agustus tahun 2022. Farel membawakan lagu Ojo Dibandingke sampai dua kali karena meriahnya serta cairnya suasana pada saat itu. Farel Prayoga tampil percaya diri bersama artis papan atas Dewi Persik pada video bertajuk Amazing GTV Love Jember dan menuai ratusan komentar positif tentang penampilan Farel Prayoga. Farel Prayoga yang mengenakan outfit kasual berbalut jaket kuning bermotif dan dalam kaos putih hingga menutup leher berhasil mengimbangi Dewi Persik yang mengenakan terusan merah. Farel yang kini menjadi terkenal karena bakatnya itu, tidak hanya menyanyikan lagu viral, Ojo Dibandingke. Namun, dia juga suka membawakan lagu-lagu koplo lainnya. Salah satu lagu yang ia nyanyikan seperti dalam YouTube dan Spotify adalah lagu, Joko Tingkir Mombe Dawet, yang lagunya juga sangat viral di media sosial TikTok. Sebetulnya lagu koplo, Joko Tingkir Mombe Dawet, ini juga tengah menjadi perdebatan pro dan kontra. Pasalnya, lagu ini liriknya dianggap tidak pantas karena mengandung nama Joko Tingkir, yaitu pendiri sekaligus raja pertama Kerajaan Pajang yang berkuasa antara tahun 1568 sampai tahun 1582. Bahkan, siapa penulis dari lagu ini pun sampai saat ini belum ada informasinya sehingga masih menjadi banyak pertanyaan. Namun, lagu ini telah dinyanyikan ulang cover oleh banyak penyanyi Indonesia seperti Denny Caknan, Nela Karisma, Happy Asmara, termasuk juga penyanyi cilik viral Farel Prayoga. Meskipun lagu ini terdapat pro dan kontra, lagu ini mempunyai nada yang enak didengar dan mempunyai makna mengenai tak usah memikirkan hal yang membuat kepala pusing dan tetaplah semangat bekerja saja pantang mundur. Dikutip dari kanal YouTube Aneka Safari Records, berikut lirik lagu Joko Tingkir Mombe Dawet yang dinyanyikan oleh Yeni Inka dan Farel Prayoga beserta artinya, iringan musik dangdut bernada koplo membuat lagu Joko Tingkir Mombe Dawet sangat pas untuk berjoget. Walaupun sebagian masyarakat masih mempermasalahkan lagu Joko Tingkir Mombe Dawet, terutama kalangan nu di Jawa Timur, nama penyanyi cilik asal Banyuwangi Farel Prayoga makin moncer saja. Setelah sebelumnya viral gara-gara berhasil menggoyang istana pada perayaan HUT RI ke-77, kini trending YouTube. Farel Prayoga feat Dewi Persik berduet maut menyanyikan lagu Joko Tingkir Mombe Dawet berhasil menempati trending YouTube ketiga, setelah video itu diunggah beberapa jam lalu. Video yang ditayangkan salah satu stasiun televisi itu telah ditonton 328.499 kali ditonton dan berhasil mengoleksi 7,8 ribu like dan 577 komentar, lantaran penyematan Joko Tingkir pada lagu itu disayangkan, lantaran disebut-sebut jika Joko Tingkir sesungguhnya eyang dari Gus Dur, atau Presiden RI ke-4 Kilo Henry Abdurrahman Wahid. Terlepas dari kontroversi, ratusan netizen memberikan komentar positif tentang penampilan Farel Prayoga saat berduet dengan Dewi Persik. Berikut sejumlah komentar yang berhasil News Media rangkum, Minggu tanggal 31 Oktober tahun 2022. Dik Farel sukses terus yo. Jawa Timur semakin terkenal dengan bahasa Jowone, mantap. Suara Dik Farel mantap banget, ujar akun Akeong Cinta Latif Bumiayu, Brebes Selatan, suaranya Nak Farel mantap. Semoga konsernya bisa ke Bumiayu, kata akun @raudahciti. Dik Farel sukses selalu, enak banget suaranya, perdana duet ama DP, keren, komentar @anwar. Barusan nonton live Subhanallah sumpah keren suara Farel, salam Soko Jember, ujar akun @evihandayani, semoga tambah sukses Farel Prayoga. Lombok NTB selalu mendukungmu, Farel is the BESSSS, @sultankikuk. Cah cilik ajaib tetap merendah iya Farel. Jangan lupa asal usulmu dari mana juga tetap rendah hati juga. Seniman Banyuwangi emang jempol, komentar @dendibagas 88 kencong 88. Asteris salam dari Lombok, NTB suaramu merdu Farel.